ngwipyaw ai Christmas aten hta e, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, hpung masha ni yawng mung, Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw ai Christmas namchyim hpe hkam la lu ga, ngu nna shawng nnan e tsun mayu hku re. Dai na e shara hpun na e n-gun jaw mayu ai mungga gaw, ga baw gaw, Christmas a lachyum, Christmas a lachyum ngu ai re. Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16 hpe anhte rau sha jawm hti yu ga. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya ai n hkrum ai sha, shi a kasha shingtai hpe daw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Kalang bai chyi ga. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai chyum ga ndai gaw, Christmas a lachyum re. Christmas ngu ai a lachyum gaw, ndai hku re, ngu lam hpe e, ya ndai Yawhan gaw, sape Yawhan, i Yesu Hkristu a kanau ni rai nna, kanu bung ai kanau Yawhan, ga Christmas a lachyum hpe sung sha dan dan leng leng ga da lam hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte mada dat yu shaloi gaw, Kawa Karai Kasang a, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai, shagawm ai myit, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai, shagawm ai myit re. Hpa baw shagawm ai ni, kasha shingtai hpe, shi kasha shingtai langai sha lu ai kasha shingtai hpe, shagawm. Shagawm kau ngu gaw jaw kau ai. Hpa baw jaw kau ngu gaw hpa rai ta? Si wa shangun ai. Yang e, wung ye sha mawng mawng, i, mawng mawng hpe shagawm kau, mawng mawng hpe, nanhte yawng a matu mawng mawng hpe, nanhte matu jaw dat sai law, si wa shangun sai law, nga yang nye mi hta kaning nga na. Karai Kasang mung grai hkam sha na re. Shi a kasha, Yesu Hkristu hpe mungkan ga de dat dat nna si shangun ai. Tsun ga nga yang gaw, anhte mungkan masha ni, sha e shani si ra na ra ai, sha e shani si ra na ra ai yaw, ngu ai. Karai Kasang a mungga n madat ai majaw, dai ni Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe bai dat dat nna, ndai si ai lam hpe hkam la shangun ai gaw, Christmas a lachyum majing re, ngu lam hpe, dai ni anhte mu lu hku re. Dai ni Kawa Karai Kasang, anhte shinggyim masha ni hpe gade ram tsaw ai ngu gaw, kasha hpe atsum jaw kau nna tsawra ai, kasha hpe si hkrum nna tsawra ai lam re. Christmas a lachyum gaw, tsawra ai lam re, ngu lam hpe dai ni anhte a woi ga mu lu ai. Kawa Karai Kasang a shagawm kau ai tsawra, wa Eden sun kata gaw e, Adam yan Ewa, Karai Kasang tsun ai ga n madat ai a majaw, mi gaw hpa ra n rawng hkra re, hpa ra n rawng hkra re na, wenyi hkumhkrang hte nga ai, ndai Adam yan Ewa gaw, sha e shani e dai wenyi hkumhkrang shanhte kaw na hprawng mat ai. Yubak mara lu ai hkumhkrang, shinggyim hkumhkrang ni ndai wa. Ndai yubak mara lu ai shinggyim hkumhkrang, kaya kahpa re hkumhkrang byin wa ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai hkye hkrang la ai lam hpe e, Eden sun kata kaw na hkau hpa ai. ndai hkye hkrang la ai ngu ai lam gaw Hkrismat a lachyum re ngu lam hpe mu lu ai. Eden sun kata kaw e, Adam yan Ewa ma lapu wa hpe shaga, lapu hpe tsun ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 3, daw kaji 15 hta, nang hte num amyu, numsha amyu hte nang hpe ngai majan byin shaga. Na a baw hpe numsha amyu gaw abret ya, nang mung numsha amyu a lagaw hpe chye ya. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga, Eden sun kata kaw na tsun ai kabu gara shiga ndai gaw, Satan e, nang hpe num a amyu kaw na dang la na, nang mung shi e san lu na re, rai tim shi gaw hkrung rawt nna, nang hpe hpa rai ta, dang la na re, ngu ai lam gaw kadai hpe tsun mayu ai i? Eden sun kata kaw na tsun hpang ai, hkye hkrang la ai lam hpe tsun hpang ai Karai Kasang lade tsun mayu ai gaw, Yesu Hkristu lani mi na nhtoi hta wudang ntsa e asai hkaw si hkam nna hkrung rawt wa nna, anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na lam re ngu lam hpe, htaw Eden sun kata kaw na tsun hpang ai lam re. Dai rai yang, Eden sun kata kaw e shanhte, rai, Adam yan Ewa ndai zawn zawn rai nna, Karai Kasang gaw kabu gara shiga tsun ngut ai hpang e, Adam yan Ewa hpe hpa baw galaw ya i? Dai sun kata kaw na, dusat langai mi a hpe sat ai asai hkaw ai. Bai na, dai dusat a shanhpyi palawng hpe e shan hpe hpun ya ai shaloi gaw, Adam yan Ewa a mara hpe hpa rai ta, kaya kahpa hpe hpa rai ta, mahkam kau ya na hpe. Ndai lam ni hpe mada dat i shaloi gaw, Eden sun kata kaw na, Karai Kasang a hkye hkrang la ai kabu gara shiga tsun ngut ai hpang, Adam yan Ewa a mara hpe magap ya ai, dusat a asi hkam ai lam ni mahkra gaw, lani mi Yesu Hkristu wudang ntsa hta asai hkaw si hkam hkrung rawt wa ai a marang e, anhte mungkan masha ni hkye hkrang la ai lam lu na re, ngu ai Hkrismat a lachyum hpe. Dan jaw, Eden sun kata kaw na hpang ai, ndai Eden sun kata kaw na hpang dat ai Hkrismat a lachyum hpe kadai shatup shadik ai ta nga yang, wudang ntsa hta Yesu Hkristu shatup shadik ai lam re, ngu lam hpe. Shaloi, Adam yan Ewa gaw shan hpe e dusat sat na jahpun dat ya ai shanhpyi palawng ndai galaw ai magam bungli gaw, lani hte lani shanhte shachye shachyang wa ai, Noa a prat kaw mara raw hkungga galaw ai, htaw Mawshe a prat kaw rai jang gaw, htaw sumgan na gaw, laning mi kalang kalang mara raw hkungga wa galaw ai. Sagu kasha asai hte mara raw hkungga wa galaw rai na, kabu mat wa gaw, gara ten du hkra galaw ra ta nga yang, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai shani du hkra, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam mat ai hte rau, ga shaka dingsa kaw na mara raw mat wa ai sagu na asai a majaw mara raw hkrum sai ni yawng gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt mat wa ai hte rau sha, hpa rai ta, hkrung rawt mat wa ai Hkrismat a lachyum hpe hkam la lu sai. Hkam la lu sai. Ya dai ni, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai hpang kaw na asak hkrung ai ni re, asak hkrung ai ni re. Ya Kawa, Kawa Karai Kasang gaw gade ram sha shi shagawm ra ai. Yesu Hkristu hpe shi a asai, shi nang, shi nang hkinjawng agyi tai rai na, Kawa hpe ndai gaw mungkan masha ni a matu ru kau ya ai, ngai na ningsha wa a asai rai nga li ai, yu Kawa hpe wa matu. Gade sha, gade sha, Kawa Karai Kasang gade sha. Dai ni Christmas tai na matu, Karai Kasang manu mana masin dip na hkam sha ra. Ndai Christmas ngu byin wa lu na matu, Karai Kasang a myit masin manu mana hkam sha ra. Tsun ga nga yang gaw, shi a salum ginhpa di mat na daram hkam sha ai Karai Kasang ni, shi kasha hpe sat na, shi kasha masai hte anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai ngu ai Christmas a lachyum gaw dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpunau nanhte ni, Christmas ngu ai gaw pyaw hpa re ngu hku na sha hkam la ai lam rai yang gaw, Christmas a lachyum majing n hkam la ai ni yawng hkra, lani mi ngarai ni de hpa rai ta? Christmas a lachyum majing gaw, Yesu Hkristu wudang ntsa hta sai hkaw ai, si hkam ai, hkrung rawt wa ai gaw, Christmas a lachyum majing. Ndai lachyum majing ndai hpe, anhte a kraw lawang kata kaw lup rai na hkam la yin la ai ni yawng gaw, ra raw hkrum ai, lawt hkrum ai, joi pra hkrum ai, dinghpring hkrum ai ni, anhte hpa rai ta? Christmas a namchyim mung hpa na hkam la lu na. Dai hku sha n re ai sha Christmas shang ai rai yang gaw, na myit masin kraw lawang kata hta e Christmas namchyim ngu ai ya tsun lai wa sai lam n rawng yang gaw, Christmas laning hte laning she lai man wa timung, galai shan ai. Na na Christmas gaw, nang hpe jahten ai Christmas tai wa hte. Christmas du jang, Christmas yau yin pyaw de. Hey, na de, Christmas na a jai ga le. Jawm ka chyai ai Christmas jang hpa na. Jawm ka chyai ai Christmas jang. Christmas a lachyum majing, Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju, wudang ntsa hta sai hkaw si hkrang hkrung rawt wa ai chyeju, nang hta asak n hkrung jang, hpa mung galai shai na ma, Christmas a lachyum n lu ni, galai shai wa na ma hpa mung. Ngu lam hpe, ndai gaw Karai Kasang a shagum kau ai tsawra myit hta lu la ai, dai gaw Karai Kasang ga de shada lu. Ya, shinggyim masha maga de la ni a shagawm kau ai lam. Shinggyim masha marai lahkawng re, langai mi gaw Yawsep, langai mi gaw Mari. Yawsep yan Mari gaw sumtsaw re, grai san seng na tsawra hkat ai sumtsaw re. သန့်ရှင်းသောချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ ချစ်သောချစ်သူတွေဖြစ်တယ်။ Shan shada da n shalai ai, Karai Kasang a man e tsawra hkat ai. Dai rai yang, ndai Yawsep hte Mari a asak hkrun lam kaw kata dat yu shaloi e, Yesu Hkristu shangai wa na matu, Yawsep kaw sa, "E Yawsep, Mari kaw na wum na sen byin na ra ai, kawa sa hkam la u." Tawk, ndai ngai la na mu, nye tsawra dik ai anu hte mung ngai wa re n yu shi yang ma, ya ndai zawn re na, na wum na sen byin wa na nga gaw, aga ma baw lawm na hku gaw n mai. Myit na re shi, myit dai majaw mung shi mayu mat wa na matu rai ta? Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe shi hkam la yin la let, mai sa, ndai Mari a na wum na sen hpe ngai kawa hku na rai ta? Shi hkam la yin na sa. Dai hte maren, Mari mung, Mari, nang hta na wum na sen rai na ra ai. I, ngai gaw na hte n pawng ai gaw, gara hku na, na wum na sen byin wa na ta? Nau na zawn re i, Shinggyim masa lam hku nga yang gaw, la hte num n pawng ai gaw, gara hku tim ma byin na lam n nga. Dai gaw nang gaw na um na sin rai wa na ra tau yang, shi mau na ai, mau na ai. Mau na sha rai nga ai. Shi hte ra hkat kau nga gaw, Yawsep bai rai, Yawsep hte mung shi n kadam n chye wa, shi gaw mahkup rai wa nga yang, dai Yawsep ngai hpe kaning nga gaw, ngai hpe la na, nga na tsawra kahtan na sai Yawsep gaw, shi hpe kabai shapa kau na shi rai tsang. Lam a nga, ndai zawn zawn na, na um na sin kan kaba wa hpe masha ni mu na, kawa madun lu ai kan rai yang, shi kabai hkrup na. Shi hpe Ju ni a htung tara nga ai hte maren hpa rai na, kabai sat ai ni gaw, kalang sha kabai sat ai ni gaw, kabai sumhpung gaw, dai shi hpe kabai sat ai ni shi hpe up hkra kabai sat ai. Dai zawn zawn re na, shanhte a hkrang ni, shanhte a san seng ai hkrang ni hpe dingsa byin hkra rai na hkam nga ai. Myen hku tsun nga yang, သူတို့ ကာယကံ ဣန္ဒြေ အပျိုရည် လူပျိုရည် အပျက်ခံပြီးတော့ Yesu Hkristu hpe, Yes, Lord. Ndai Yawsep yan Mari, rai sa, ngai hta hpa rai ta, gyit wa. Shan a hkumhkrang hpe, manu dan dik ai shan a shabrang mahkawn hkumhkrang hpe shakawn. Gade matu shakawn kau ai? Karai Kasang a matu shakawn kau ai, madat mara hkam na yin na shaloi gaw, Yesu Hkristu shan gaw a rai ta? Dai hpang Magu hpaji rawng ai ni hpe bai mada yu ga. Htaw, Betlehem mare, Israel mungdan de sa na matu dik hkra tsang ai. Dai yang gumra de sa na n lu n nga nga. Aya hka, Magus nga hte nan shanhte gaw hkawhkam ni hpe e advisor, manu mana hkyit ai ni. Shanhte gaw manu mana hpaji chye ni re. Dai ten hta shadan hpe yu shaloi gaw, tauja jaw hte ingga jaw hte wa hpu ai ni. Shagan ngu kaba dik ai ten, BC 4 ram hta, oh, ndai gaw manu mana hkyit ai ningbaw ningla langai mi shangai na she rai nga ai. Dai de anhte sa yu na, shanhte a dai ningbaw ningla hpe kumhpa na, kumhpa ni gaw gaw nu hkrai na, shanhte madu jan kasha pyaw dik ai kaw nga ai kaw rap tawn kau da na, dai de kanga sa ga. Masha nkau mi rai ma, kadai sa sa. Hku zing hte nga na ma jaw nga dai. Tak ja. Jeyam sa dai de. Ati na. Sanat hta re, anhte lam a rai ma, chye de ram sa na, hku gyai jai sa ta ma na. Rai tim, dai ni de hku n tsun ai yaw, ngu hkra hpa rai ta? Ndai zawn zawn rai na, ngu hkra sa tam ai, tam mayu ai, shakawn kau ai, tsawra myit gaw, dai ni kadai hpe lu mu mada ai ta? Lu nawku ai ta? Yesu Hkristu. Dai hpang kadai ni da nga yang, sagu rem. Ndai sagu rem ai ni a shanhte bawa hpe mada yu shaloi gaw, ndai sagu ndai hpe rem sha na kan gaw mung ni galaw re, sagu langai mi ma jang katut sai. Rai timung, lamu kasa ni sa tsun dat ai ga hpe hkam la yin la ai shaloi gaw, sagu ni shanhte matu ahkyak n rai mat ai. Yesu Hkristu hte shanhte matu hpa baw da, nambat langai, first priority is Jesus Christ. Yesu Hkristu she nambat langai. Htaw, kaw na sagu tsawm dik ai, nga sa na, Yesu Hkristu hpang de, shanhte lu malu hpe shagawm kau na, Yesu hpe tsawra ai myit hte sa shaloi, Yesu Hkristu hpe shanhte a rai la. tsun tsun re, shagawm kau ai tsawra myit rawng ai ni, Yesu Hkristu a Hkrismas namchyim hpe hkam la lu ai. Ya dai hpe n hkam la lu ai ni rawng ai, kadai ta nga yang, Herod hkawhkam wa. O, manu na hkyit ai, htawbat ni, bawng mung ni, sha dik ai, ngu dik ai ni, hte naw hte chyang, mu dik ai ni hte lu rai na, an taw nga ai wa kaw bai rai jang, htaw, mahku hpaji rawng, an dai wa, manu mana hkyit ai wa n shangai ni, hkawhkam de wora ni dam dum na bang wa re. Aga, ya ngai hkawhkam re rai wa mi, ya n dan nga wa, n dai ai jaw de re. Nanhte mu jang, ngai hpe wa tsun re, ngai hpa rai ta? Sa na kaw na, sa nawku na. Mahku hpaji rawng ai ni gaw, Yesu hpe nawku hkam ai hte rau lamu kasa sara lam re hku shi taw, masum kau da ai lam hpe chye jang, hpa baw re ta? Dai Betlehem ginwang kaw nga, asak lahkawng ni nhpu de na nau shing mat kahtau. Dai ni Yesu Hkristu a marang e shagawm kau hkrum ai ma ni, hpa mara n chye galaw yaw, hpa mara mung n nga ai, lahkawng ning a npu de na la sha ni, Yesu Hkristu a marang e su. Hpa pyi grai n chye ai ni, Yesu Hkristu a Christmas lachyum hpe hkam la lu ai. Praise the Lord! Dai ni anhte, nanhte, Yesu Hkristu shangai wa ai Christmas hpe hpa baw nanhte shagawm ai? Tsawra dik ai, shi a tsawra myit hpe shagawm ga. Karai Kasang a tsawra dik ai kasha hpe shagawm ga. Mari yan Yawsep a tsawra dik ai shanhte a sari sadang hpe shagawm ga. Ndai sagu rem ni mung shanhte rem nga sagu ni hpe shagawm ga. Hpaji rawng ai ni mung shanhte lu ai arawng aya ni hpe shagawm kau na, sa shaloi, Yesu Hkristu hte sa hkrum ai Hkristu a Christmas ngu ai namchyim hpe shanhte shanhte hpe, shanhte a ra dik ai, shanhte tsaw dik ai hpe shagawm kau na Christmas hpe hpa rai ta, hkap la lam hpe mu ai. Dai ni nang tsawra, ngai tsawra dik ai, shagawm kau na, hkam la, yin la na lit, anhte kaw rai ta. Yesu Hkristu, nang kaw shangai na matu gaw, nang shagawm kau na gaw kadai ta nga yang, nang re. Nang shagawm kau na gaw kadai ta? Nang re, ngai, I ngu ai, self ngu ai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hpe shangai chyinghkai lu hkra, nang shagawm kau ra na lam gaw hpa rai ta? Ngai ngu ai, self ndai hpe shagawm kau yang, dai ni nang gaw Yesu Hkristu ngu ai Christmas na lachyum hpe nang hpa rai ta? Tsawra ai, hkungga ai, Wunzu Brother nawku hpung kaw nga ai kashu kasha ni e, dai ni anhte bai lu ga. Yesu Hkristu gaw Christmas shata hta shangai wa sai. Shata shagu, shaning shagu, shaning shagu shangai mat wa ai. Laning du yang Christmas, anhte sara ni mung hkum bawp she ngu hkra hkra tsun, Christmas nhpa ni hte na rai na, a baw da, lai mat wa saga. Rai yang, dan rai na lai yan mung lai mat kau ga. Rai yang, kaja wa Christmas namchyim hpe chye nna, shagawm kau ai tsawra myit hte nang shang ai rai yang, na a Christmas shang ai lam gaw jaw na ni? Dai hku n re ai sha, Hallelujah, pyaw pyaw rai ga, htawng ga, ga ga, nga hku pyaw shalai kau ai hku hkap la rai yang gaw, na myit masin hta Yesu galoi na n chye. Dai ni Hkrismat mung gaw anhte myit masin kata hta kadai shangai ra? Yesu Hkristu shangai. Yesu Hkristu gaw ngai ngu ai n nga ai myit masin hta shi hpa rai ra? Deny yourself, take up your cross, follow with him. Anhte ngai ngu ai hpe shagawm kau ai tsawra myit hte sha, dai ni Hkristu a Hkrismat ngu ai namchyim hpe anhte hkam la lu na ga ai. Dai majaw gaw, tsawra hkungga ai hpe wa ni myit chye ga. Ngai nang gara hku na Hkrismat hpe hkap la nga kun ngu na, myit yu, san yu rai na, asak hkrung ga, ngu saw majaw yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw.